Our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district, the latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Ndikuchoka ka. Ukuchoka mna. Ah, zati bwana. Ukuchoka mna ndiko. Sukuchoka wewe. Sukuchoka. Ndikuchoka. Ibani sukuchoka ibani. Chukwa machi mchana. Loi. Loi. Iwe apa tikunyamuka limodzi akayeze mimba imeneyo. Iwe. Ukumveni? Ingondipanga zimezo. Ndikupanganso lilizi bwanji tipangiratu zimenezozo ndipo sindikukamba za mmawa. You want me to lose this baby? Iwe. Okay. Okay. Ngati zili choncho ndikulula on a condition. Condition? Yes. But I understand love has no condition. What? But this one will be on a condition. You have charges against Roy. Roy. Drop those charges and that warrant of arrest. Freeze it. Ndikuchapasa. Ndimvera kukuma. Ndikuti zipita, nyamuka zipita kwa kwafu. Zipita. Tabonerani. Murophwanyikawo. Anthu adapha mwana uja Betha. Ukumbukira? Ndakumbuka. Ndinapanga kope. Kope ina ndi ilumwe. Ndikufuna usunge. Ndati ndikuchoka eh? Yes. Ndatuta? Ndikusunga. Munthu amandibira foni amandibira foni zoda zokusaiza. Ichi chinchiya. Mwe, come here, come here, come here. Okay. Yeah, what is cringe? I don't know. Tikuthandizeni ma. Ya. Munthu amandibira foni ndozoti wamwalira uli kunoko. Iwe mwamuna wako ndantuma amva kuti akagule zokudya because iwe kumatiseweleza mungopanga zanu anthu awiri panopa iwe une na chilungamo wamva unimba bwino ukona ngandipanga masewera chabwera kuno kapansa iwe tabwera kunoko tazuka una ngandipanga masewera iwe panga uyankhula wamva iwe uni mimba iwe iwe usapange masewera ndi naomba. Iwe chete. Iwe kwangu. Iwe. Iwe. Now apa kala chete. Iwe ndrama zili pati. Ndrama zili patipo kwanu. Iwe. Ndati ndrama zili patipo. Zili kuchipinda. Patipo. Kuchipinda chale. Pati. Pakona. Pakona pati. Iwe phanga ine navutika ineyo kuthamanga kuti ndalama zimene zipezeke iwe uzindipanga choncho ndi mwamuna wako he nditi mimba he chani wati ndalama zili pati tayankhula pakona pati iwe ndikuphatwa kachete wamva takachete unimva kuchipinda kwa maya yako kapena kwa alendo tayankhula bwinobwino yankhula bwinobwino kwa alendo. Okay, alright. Wachita bwino wayankhula zuka. Okay, kwanga takachete wapanga bwino wayankhula talikira ka ndikubhano iwe ndi ine tikuyena tinyamuke tipite kwanuko ndalama ndikangozitenga ndikakusiya kongo wamva ukumva udekeretu wamva deka tete zinyamuka pompano. Hey. Unakhala umo semuja unandivomera eh? Late January 26 February. Unakhala unandirola before 14 February pa Valentine's Day I see. Nakakutengera kumalo kuti yesu natani sunafikeko. Alipo malo mwesi ndimadziwa. Iwe. At this age. Iwe. Ucheni kuchigumukule Lake View kusiwa iwe. Nobijako. Uchi ndikutiko. Asi. Why I see? I can't believe. Unali kuti nthawi asi. Unali kutiko. Oh. Such a beautiful. Yeah. See you. See. Bible imene yakuti akazinu mverani amuna anu. Ndakuzanira kuti amuna inu kondana azikazi anu. Kodi Valeta, iwe kusonyeza kuti Bible maliziwa kwambiri. Ndiye From Genesis to Liberation. Basi Bible makhajo ofuna uzitopyezera chimakhajo chija. Iwe ndifuna ndikuze kunena kuti ndene ndikunena ndali sintha sopano. Eh? Mwana nacho. Usintha Bible yoya? Ndikunena kuti mu Bible lathu la Emma and Vareta. Our own Bible now. Eh? Now akunena ndikunena kuti Vareta iwe mvera Emma. Emma konda Vareta. You know what, Emma? You're so amazing. You're so amazing. You know, I can like a star, eh? Just lying down. Discover my own star in the sky. Yeah. It's so. It's amazing. I'm telling you. Come close. Come close. I come up, come up. Just come close. Asungagwe, your strong hands. Vareta. Vareta ngagwese nkazi. Manja iwe. Manja Vareta ngagwese nkazi basi. Oh my God. Emma. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required. A duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Ayi, ndi mmenemo zinali zinthu zake zovuta kumvetsetsa. Ndakafunsa munangomva zoti anangondiuza kuti unafunsa, anakuyankha motani Paulo mmene amandiuzamo? Koma iweyo anti ako aja umakhala nawo motani? Momwemo movuta choncho basi. Fa analibe nthawi yondilongosolera kuti iweyo uli kuti, komayo chanzeru chomwe amaona kuti andithire phala basi. Zoona zimenezo, mzimayi kuganiza moteromo? Anakuisa. Ah. Ine yankodama. Kodi, alright, this is memory. Kodi mene ankagwidwa jini? Ine ndili kuchipatala siku limenelo kuti atakomoka tinapita naye kuchipatala. Tapita naye kuchipatala, ine ndinatuluka iye ali mkati. Ndinatuluka kupita kukayankha foni, ndikuchokera kuyankha foni then nalowa straight kuchipatala, pamene makapeza kuti mulibemba atuluka panja. Niwo mwana mukakhala mmaganizo kuti amene apanga zimenezo ndi ndani? Panalibe adani ena aliwonse ajeni enake kapena amene mumuyita kuona kuti awawa ndi ndani amene mamuganizira ine fabi mutoka kuti ayi ine ane angapange izi ina angasiyo jeni omakana day mwina munthu amene mungamuganize kuti uyuyu awamusakasaka jeni ndi ndani? Iyeyo unalibe ndani wina aliyense? Ineyo komano ine amene ungonkayikire chibwenzi chake china chake ifa zimene ndikunenere. Chibwenzi chake ndiyo? Oyamba. Okay. Ndi amene ndikunkayikire fa amakonda kuti akhati ujeni afuna kumane ntuluka apeza kuti iye pena akutulukira mazamavuvu zija zoti pali china. Zadzaja ameneyo. Omweyo ndingokayikira. Ndani amene sinake ndani? Sinake Jimmy. Jimmy amene ankodama amene ndi Jimmy. Okay. Ineyo amene uja amatitsata kwambiri anthu kukhala Jimmy. Zimene ndikunena inenso ndikukayikira imweyo Jimmy ndi Jimmy pali Jimmy nena. Ana chibwenzi chake, chibwenzi chake choyamba chimene amati akakumana ndi uyo apeza zoti akutali. Mr. Amati chibwenzi chake choyamba ndi? Iya, ankodama. Ankodama imweyo ushu amene yes ndi imweyo ushu. Okay, take it easy, take it easy, take it easy. Ah, iwe sit. Mabaya. Akhala. Raizi. Ndamene yodi. Ndi imweyo uyu uyu ndi imweyo. Wena? Bye. Martha, you took so long. Mumatani ku office nthawi yonseyi? Ndinapita ku studio, ndimakajambula advert ya Nico. Oh. Ali ndi this funeral policy, it's called Dilinano funeral policy. Funeral policy imene ndi yabwino because it takes care of everything pamaliro ako, china chilichonse. De akwanunso sakuyenera kudandaula china chilichonse, amapanga take care of everything, china Sounds chilichonse. good. Undigere kukaprocha kale. Ndikafika ku office ndikakuonetsa. Ndikakuonetsa. Komano the other thing is, mwamziwa Mwayi? You know Mwai, my friend, the one that I'm always with. Nthawi zonse ndimakhala naye Mwai. Oh, yeah. Amakulaso ku office kwina. Inde amene uja. Ndamva zoti wamwalira. What? Komano ine sindikumvesesa, ndisaname, because ineyo akwawo andiuza zoti nkhani imene chimene chinachitika iyeyo anamwalira ndi chani, ndi COVID. Ndindafunsa zoti ah, ine bwanji sinauzidwe kuti chabwino ndibwere kumaliro kapena maybe I should help out pena pake? Sanandiuze china chilichonse. Akundiuza zoti iwo olo kupita ku gathering olo. Ah, maliro basi. Kukangoyika. Osamperekeza mbale wawo. Maona? Ah. Komano ineyo I think it was 2 weeks ago ndinamperekeza ku Adventure Clinic. Kunali andani a sugar daddy ake. Oh, koma ndikutuluka ndinakumana nawo ndi akazawo a sugar daddy aja. Oh, mwana anaenda sugar daddy. Ehe. Ndisinthu zoti pamene popo zinaenda bwanji. Tsopano kungochoka ine pamene popo. Mwayi kumva kwa iye. I haven't heard from her since then. Ndo amene ndikumva za malirosi. Basi kuchoka kuchipatala, next news munthu uja wamwalira. Maona basi zomwe akundiuza. Sinokumvesesa ndisaunamizi. Are you thinking what I'm thinking? A story? Yeah, exactly. I agree with what you're saying. Komano. Chifukwa ine ndizikundidabwitsa kwambiri so. Iwe nkhani ndiyodabwitsa, sizingatheke kuti munthu angomwalira ndi COVID basi kungomwalira. Just like that. After all, iye uja ndi wamng'ono. Anthu amene tili ang'ono timapanga be survive than anthu oti ndachikulire. You have a point. How come? How come? You have a point. Tipange investigate. We need to investigate this. We need to investigate this. I'm telling you. Chifukwa ineyo ndiye ndisaname. I'm very, very, very suspicious. Sindikugwirizana nazo pang'ono. Olo. Makamaka mayi wakuchipatalayo uyu. Ameneyo funa kumuona kuti zinakhala bwanji kwenikweni. Nzangu. Hello? Ndimakwenda? Oh, wanyumbaje? Okay. Ah. Yeah, koma ndimafuna ningokukumbusani kuti nyumbayi paja nakuzani kuti tinagwirizana 45 million. 45 million. Tinagwirizana choncho. 38 million. Ayi. Nakuzani kuti 45 million. Ndengati inakhale last basi 40 million. Ine ndayimira pa 40 million. Ngati simukuyifuna muzozoti nyumbayi pali anthu amene akuyifuna. Ngati simukhala serious niyo mundiuze. Ifo kuti anthu ambiri akuyikanganirana nyumbayi. Ndiye tathera pompo 40 million. Ayi 38 ayi. 38 million. Hayi zokhazo ndiyayi. Iya, 38 million ayi. Nyumba ili muzozoti ngati simuli serious ali pamene akuyifuna ambiri. Ine ndathera pa 40 million. Ikhale 40. 40 basi. Ine ndayimira pompo 38 ayi. Ayi. 40. 40 million. Ikhale 40. 40 basi. Iwe! Chumukuzatika. Ukati 40 ukati cha. Akuimba phone ni phone. Ukuvomerezera chani iweyo. Choma kuvomerezera 40 ndicha. 40 mango phone. Kwani chito yako ndicha? Ine ndio kusema na nyumba mwana. Ndio sema cha? Ndiyo sema ndichikukuza ndicha. Usaiwale iwe ndio bwera pano. Wanimvesesa? This is my house. Wanimve? Ukhoza kunyamuka lero uzipita. Ukunimvesesa? Ukhoza kunyamuka uzipita kwanu kulosi kwanu. Ndinakulemba ntchito. Wanimvesesa? Ndinakulemba cha? Ndinakulemba ntchito. Nyumba isi yako. Wanimve? Iwe. Madam. Iwe. Madam, pepani. Iwe. Pepani, madam. Usandichiwise hapo. Usandilakwise. Nkhobe yokuphanyikayo wapa. Tabonerani. Pepani. Zabi. Ulizimveke bwanji. Na pepani. Ke, olesi nyumba sana. Soma na iwe. Bwanji. Ungandoza chomwe ukulisa nyumba? Nyumba ili ikupita. Nyumba geti. Mimi. Nyumba geti yo ikupita. Nyumba ikupita ndi. Ukulota. Nyumba ina. Ukulota. Nyumba ikupita. Ukulota. Mtengo mwina maomba gani microphone. Ukulota. Ndi serious. Ah, ukuna bati wewe. Nyumba yake iji. Chikulimbisa mtima ndicha. Mapepa ali ndi. Ii, mafoto a photocopy. Mapepa ali ndi, usavutike. Na nyumba iyi. Mapepa yake ali ndani? Ali ndi. A photocopy. Ndikuti ali ndi mapepa. Mapepa a photocopy. Mapepa eni eni. Mapepa eni eni ali ndi. Mapepa omwe ali ndi inuyo. Mukayang'ane kawiri katatu. Zanduzi. Koma memo. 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 Ukudziwa. Sizikuthandiza zimene ukupangazo. Wanimve? Zimene ukupanga sizikuthandiza olo pang'ono. Wanimve? Pano mayalada apa musintha. Iyayi, ndikufuna tu ndikuuzetu. Ndikufuna ndikuuze kuti sizikuthandiza. Usanachite china chilichonse ukuyenera kukhala kaye pansi phe ndikuganiza kuti chimene ndikupangachi chindithandiza pammawa chindimalira chani. Ukudziwa mukhoza kugulitsa nyumba lero pammawa muso wako kakhala. Wanimva iti? Ganizani musanapange china chilichonse. Ndalama zomudya mumaliza muzaso wako kakhala. Ine ndi wa business mukudziwaso. Ine ndi wa business. Wanimvesesa? Ndithamanga zanga zitani? Chikuti chani? Chikuti chani chimbuzi chikodi? Musamfusa. Yosef. Taja. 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 Iwe taja. What is it? Kodi mwaya kuti? Kodi sifuna kuja? I'm not hungry. Sinofuna kuja. Sinofuna I don't sinofuna kuja zakuja zochokera kwa iwe. Ndofuna uya. Mwaya ali kuti? Ino kwachi zama imesa mwana. 3 days mwaya ali kuti amakangula mayunit. Ndo chipatala zolongo sindo zifuna. No. Ndakwesera chikoti chotu. No. Mwaya ali kuti. Ya biyo saja ndakwesera kuti uje. At least mkhaleko ndimo. Madripo akumafuna kuti kujera. Suja. Suja. Kodi usukuje fwe. Ndikanyemesa ndakwesera nenda jakale ndakwesera sinofuna. No. Test sindikuti ukhute. Test. You test first. So ndikhulupirira? I don't. Iona ngati I've never trusted you. I don't trust you. I think sufuna kuja. Sinofuna kuja. Sinofuna kuja. Ukufuna kufa? Chimene ufuna kufa? Mwaya ali kuti. Ndikufuna ndima ufuna kufa. Mwaya ali kuti. Sindikudziwa ine ndamene ndikufusa kuti mwaya ali kuti. Fodi vini mwaya kuyumba kusana fiki. No. Suja uja. I'm not eating. Okay. Ndizula. Why? Meso ufuna kufa. Zukwiza na Ufuna kufa. Mama waso wabanye nthuma ungalikona kuti suja. In fact, who invited you here? I did invite you here. Sindinalangirake so invitation ubwira kuno. The day you married me, unandipanga invite pa chilichonse. I have every right to kill you. Kuti mwina mwake ndipume. Umandisoyesa mtendere ndikuze chimwe mwandizunzabe iwe. How? Ndiye ndikuphali panopa. First one ngoti sukufuna kudya, moyo sukuta, sukufuna. Yes, you're going to kill me. Yes, and I'm not joking. Why? Last time we ndipanga chipongwe unachomona kache. I loved you. Yeah, I know you loved me. You don't love me. You loved me. Ndifake ndikufuna ndikuphe. Chifukwa chikondi chako chomwe ine chinacho. Tsoka. Mtunda ndi nyanja. Poti woyipayo. Watsikira kumeneko. Ambuye. Nero bwanji satana kuti atsikire kudziko lapansi kuno. Kusaononga mtundu wathu. Sibwezi kuli uchimo ngati umene ndikuona ine apa ambuye. Ambuye chonde. Kazi yafuna kundipha. Iwe kufa. Wakumbukira kuti kuli Mulungu lero? Kazi yafuna kundipha. Ndikupha kumene, ndikupha kumene. Mwaisana ngosowa. Something is wrong. So you killed man. Something is wrong. Inesa baba. Eh, yes. Wasandukanitire onesi wewe. Ambuya mayanta. Wasandukanitire onesi. Who are you? Faith. What? Faith. Faith. Bwanji, what's your problem? Faith. Why are you stressing him? Afuna kundipa. Doctor! Yes, can you leave this place? Why? Umangidwa. Doctor! Leave this place. Leave this place. Zulat. Simone, look at him. Look at him. What's wrong with you? Ndi munthu wotani we? Doctor! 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 To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped. Proof of permanent resident permit or citizenship of destination country. Copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required. A duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi.